pocket. I go enter bike wey no get anything for your pocket. Na poor like you go just dress fine, I go dey beg money for road. Madam, do give my money, give my money. 200 naira make him dey. Why she go enter bike wey she no go carry money? The person number no dey go again na, e no dey go. She go enter bike wey she no go even get money enter bike na so. Hello guys, see na your girl Rosie. Today prank and today own go mad. You know why? Because I wan dash person 350,000 naira. No be say I dey work o, na money wey people dash me o. Na I say okay, make I just help this young boy. Say dem tell me say the boy, the woman reach out to me on WhatsApp say this boy get one boy for their town. The boy dem thief him bike. Him dey use the money dey take care of him mother o, him younger one so, him wife wey just born for hospital o, say na operation she carry born. Say make I assist am buy am new bike. Where I wan see money buy am new bike na? The story touch me sha o. Na I say okay, make I just assist am with 350,000 naira first. First o, before I go ask people for contribution, if na to buy am new bike, if it's worth it. So dem say him dey stay for the one junction. Dem send me the place, say na there I go meet am. If I go there, if I see am there, I go enter him bike, tell am say make him carry me go so so and so place. Cameraman, you go wait for me for that place. So if the boy, if the guy just make one little mistake, if he just do rubbish, I'll just carry my money keep. But if he humble himself, if I prank am say he humble himself, I'll carry the money give am sharp sharp. Una go be the judge, no worry. Na here. Me, I no even know where I dey go sef. Na this small place na you no fit waka, na you dey tell me make I still go front. Ah, which kind insult be this one? You stop me for here, I come stop for here, say make I still go front. Abeg, make I call the person wey I come see, abeg, no insult me. You for give me my money before you make your call o. I no get money o, na the person na him go pay o. Wait o, no vex, wait. Na this kind waka wey dey like my life o. Na this kind waka wey dey like o. Wait. Why no even call the person before you enter road dey come sef? Hey God, how I wan do now? Number no dey go again o. Ah, make I call the other number, abeg. Ama, call, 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 give my money, call, call, give my money. Hey God. So if as number no go, so no give my money. Oga, wait na, na the number I dey call so. Call again, call again, call another one. The two numbers no dey go. So no wan pay me, na wetin dey tell me. Where this side, no be this side na im dey call Kabaka. You no know the place before they enter bike dey come. How come o? You no know the place before they enter bike dey come. Baba, wait na, na simple question I ask you o. I never come this side before, abeg. Madam, give my money, give my money, give my money. How I wan do now? Madam, give my money. How much be the money? My money na 200, give my money. And I no even get any amount, anything for my pocket. I go enter bike wey no get anything for your pocket. Na poor like you go just dress fine, I go dey beg money for road. Madam, do give my money, give my money, give my money. How go do now? Madam, give my money. I no waste time for you. Give my money. You just enter my bike. You dey tell me no. Why no tell me no get money before you enter my bike? Calm down na, abeg. Ah. Madam, give my money, give my money. Ma, see dey call the number again, eh. Give my money o. Hey God. Which kind wahala come be this one sef? And my phone sef na battery low now, e don. Person dey think of something, so dey carry wahala come dey put my own head again. See na, bros, no be my fault na. If you check your pocket, give my money. If na your phone sef, go sell. Na say you wan do, give my money. You dey embarrass me, people dey around. Give my money, na I tell you, give my money. I go just enter bike, no carry money, go just enter bike. I just take the enter bike. Abeg. Madam, give my money, tell me abeg, give my money, give my money. Ah, you just fine like this, you go just enter bike. I don't know why nowadays girl just be like this. Na so I carry one the other time, the same thing. You sef na the same thing. How go do now? They even send you come sef. Madam, give my money. Bros, wait na. Madam, give my money. No tell me to wait. Give my money. Sit down first. Ma find the place now. Madam, I no know what I dey think of. Give my money o. Madam, give my money o. Dey leave my trouble o. Give my money o. Sir, she just enter bike, no be like that. She enter bike. Na so dem drag money, dem take kill one person for Yenagoa. Because of 200 naira, making it. Why she go enter bike wey she no go carry money? The person number no dey go again na, e no dey go. She go enter bike wey she no go even get money enter bike na so. Hey. Now you go dey shout, dey shout, dey shout, dey shout. And ah, you no know yourself well now. No be fine girl, no fit your live. No, no be like that. I supposed to understand. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. You go still collect change again. No, I no collect change. Come on, give me a change. You want man? Be a boya skipper now. Give am change. You sef your own dey your body. Thank you very much. Man do the good finish now. Make say you After all the insults wey you don insult me now. You wan fight am for here. See the insult, you don insult me. I dey do good for you. Oga, thank you. Thank you, no, thank am. Thank you very much. Person don save you. See, eh, na so I dey do. Fine, I no get money. You, I dey pity you. You just fine, no get money. You go jam person. You just fine, no get money. Wey pass me, I blame you. Aba, comot for my bike. Comot near my bike. Comot, comot, comot. Na my go now. See camera there. See camera. See camera. Wetin we see camera? Na prank, eh. Which kind prank be that? See, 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 na prank. I dey prank you. See yourself. Oga, na prank. Na prank. Person call me say you need help. Say dem thief your bike. I come this town to come give you 350,000 naira. Now you dey embarrass me like this because of 200 naira. Eh? My village people, ma abeg no vex. You dey insult me because of 200 naira. See the camera there, na prank. Na prank I dey prank you. No vex, ma abeg. I no know, abeg, no vex. Because of 200 naira. Abeg, ma forgive me, abeg. Ma abeg, forgive me, abeg, abeg, ma abeg, forgive me. Ma abeg, abeg. Ma abeg, I no know, ma no know. Una don see the person wey dey say ma come help o. See, na so him dey. Ma abeg, forgive me. See o, you don insult me. Na one good Samaritan na him just pay for me o. Ma abeg, forgive me. Lie lie, I no gree. Until next time, na una go tell me whether make I gree or not.